Khrista zanc khou meic guayna ta gaymei lou thuan riu e. Asei hei kaluan zaeng 17 tangmei tuang Sunday nthaekc nai khwan the. Asei tuang Ravguangc lat ruina, latku swna, lanv khatni kacha kaphut lam khou dinclou e. Kaphut samei thu machun liang kamei tuang puat twna sa pi la re. Kandih khou zauc kei pui kang khou maansei azuh ruina kahaw bammei, phu bammei, tarina zauc bammei puat kiu thu lanv khwan e. Aniu society khou sin zauc khou, maansei azuh ruina ning e hei kiu thu kacha khatni syan nai thei, ramh guayna nai thei, twna ning e. Lungc gay dat mak khe twna ni ning e. Kumna tabui tabui bam pu sini, syan nai thei, kacha kaphut nai thei, lungc gay dat mak khe twmei tuang lungning phungc bammei maansei azuh nai e. Kumna zingckai ganv pat mei tuang lungning khou tei lungh kuna ning bammei maansei azuh nai puni. Bible rui sa kum, nang tuang lanv naipui bam khou tei nang lung ni nai puni, na Matthew 6, karian 21 khou tei salou e. Aniu ruina than khou, nang ruina phu bammei, zauc bammei kiu, tabui lanv ta cho, tabui kaphut ta cho, kandih tuang puat, kandih tuang lanv ta ni, ramh e thei bumaengh tuang kaphut cho, khatni tingsaengzaeng tuang lanv ta ni, ramh e thei mata khatna tingmei khat kanei kathumh nai bam nimei tuang lanv ta cho, nang phu bammei khou. Asei tuang gaychamv rui tithaylou e hei kiu thu, gayliangmei pang khou rui gayliangmei lanv, kaphut, kacha kaphut kiu thu, Khrista khatni katuang guangcdic ti hei e. Mi kaphut kiu phangpui nunc thu, ramh baihmei azuh kaguay ti hei ganv pat ngam puni, secondary tisw puni, kage mak puni kalam kiu thu, kaphut daic liangmei, gay liangmei phangpui zaeng khou rui e. Heikumna aniu rui thay khou, kandih tuang syalanv, kacha kaphut khouna lungh guna bammei society hei tabui tuang aniu khang kage nai bo? Ningting tak aniu khou kage nai e. Hei singmei, kauh thu rui tiguangmei tuang lungning, ningting tak kage nai e. Reymei paloumei buk khou tei aniu ruina thay e. Solomon rui ningting gaymei phangna, simei gaymei khaklang thay kan e. Tingkauh tuang hei singmei tiilou kan e, kamei khou Ravguangc rui. Solomon tuang ningting tak tei Ravguangc tuang ningting tak khwan e. Kumpui zaeng rui Solomon rui ningting neimei tei Ravguangc nei kum tuang e. Kamei ruina tabui nang laa ni bo twpui kang khou tei Ravguangc tii o twna nei kum tuang the. Kumpui zaeng rui gayliang kamei, daicliang kamei tuang lanv, kacha kaphut Solomon rui phangpui tuang e. Gaychamv khou latgiam kanei aniu ruina thay e. Kaphut lanv karuh sing liangmei mphangpui tang thu, katuang puatchei lanv phu ta bammeipu tuang puatchei syalanv azuh, kakai tuang property azuh hei zuanc ganv ngam the. Kalam thu, phu bammei, matat bammei, gaymei ruc khou rui gay liangmei, daihmei ruc khou rui daic liangmei kaphut, kacha kaphut phangpui zaeng khou rui e. Mi kaphut, mi lanv ti hei, kummei tuang thiak khou rui phang kan tuang cho? Chiu khana phang kan bo? Phang kan mak ge. Phumeipu tei rui taanv ranvna taanc khwan e. Kaganv gayna gutna phu khwan e. Kabam azuh tat khwan e. Kabam akhat khou rui akhat tat khwan e. Kailuang khat khou rui kailuang khat, ngauh khat khou rui ngauh khat tatna phu ta khwan e. Aniu kakhan kai khou, tabui kaphut, tabui lanv aniu phu cho, phu tat bam cho? Lungcna lungcna aniu lanv phu bammei kiu, tabui tuang ta phu bam bo. Khrista lev katuang guangcdic ta phu bam tuang ni. Kum mak e thei, kandih puat gay kamei tuang lanvna ta aniu phu bam tuang cho. Tingsaeng lang nimei tuang puatna khou ta aniu zung bam tu cho. Meic guay rui thay e, aniu Khristianmei khang thu, kasaek kaphut akhatni lanv daic liang kamei kiu thu, Kaipouc Khrista khatni katuang guangcdic tei e. Kum e thei thu, tabui thangc rui nang kata phu tuang? Nang phang tha, kata nang church khou na, khatni ramh e thei, kalum kaga pi bam khou na nang kata phu tu cho, phang tu cho, laatow tu cho? Baihmei bam khou thu nang kata phang bo? Nthanmei Lawrence ruina samei la nai e. Khrista akhou bam anana bam e twmei ai thay e, ai Blessed Sacrament khou rav kalum pi ganv khou. Mei na ramh nga kamei ruina sa e, ai kitchen khou taanv taanv pi ganv khou, napkuak chabuang phiu pi ganv khou, Khrista adaeng khou alung khou bam nana bam bam e twmei ta ai thay e, twna sa e. Kumpui zaeng rui, kabam kathuic, kaganv kathuicna khou, Khrista aniu khou bam anana bam e twmei aniu thaylou khou. Kadai swna, aniu gay taanv taanc thau pi ganv khou, gaymei panty lungc thau pi ganv khou, gaymei khaliak lian thau pi ganv khou, Khrista lanv, gay liangmei lanv, gay liangmei tuang, daic liang kamei tuang, kachaek kaphut kiu, aniu khou nana bam bam e, aniu lung khou nai bam the twmei aniu thaylou khang kage nai the. Mei na ramh nga kaguangcdic, karam gay, neihla zaeng gaymei, nchunzaenghmei tei kiu, nang ai ruina lungctow puni, phangtow puni. Kummei tiki, aniu rui mi tuang lanv kaphut ti kiu, thawailou mak, phu mak, akhatni mphang mak e thei thu, tabui tuang aniu khou nai puni bo, tabui tuang aniu khou pat puni bo, aniu gaychamv khou zauc da kho. Latgiam kathumh khamh liangmei tuang latgiam khou ta tabui salou bo. Gay makmei kha ta laaganv kum, laaganv kan kum, kaipouc rui laaganv puni. Kamei ta lwm makmei, lwmlou makmei, thawai makmei guay ta thu, nkhamh pui nai, latzan sw pui nai, kha, gay makmei kha guay ta ndat ganv kan kumna, Ravguangc rui na ni ndat ganv puni. Kummei tiki, kamei guay ta thu, lwmloumei maansei guay ta thu, kamei rui na neihla neihlana khwam lana kadaeng khou phungc guang puni, kabam thu laa tat puni. Nzianmei guay, aniu huayney khou, kalum cham khou, tabui khang, aniu ningting nai khang, ningting simei gaymei ta khak lang thay khang, Solomon khang tiilou kummei tuang ningting tei kumna aniu khou ni nai khang, khatni gay liangmei khou rui gay liangmei lanv, ku liangmei khou rui na ku liangmei tuang kachaek kaphut, Kaipouc Khrista ta kaganv kathuicna khou laalou khang, lwm bam khang, khatni tingsaengzaeng aniu tuang kachaek kaphut, Kaipouc Khrista tei aniu lung khou louna, neihla zaeng gayna lungc bam khang aniu huayney di khou. Meic guayna ruc khou Ravguangc suaihiam daina tiiloumei sw pu diu tho.